Y luego, ¿qué máscara era tu papá, güey? Que le empecé a echar chingo de piedra. No, me dije que el otro día el pinche güey llegó bien bravo, güey. ¿Dónde está, güey? Acá, güey. Nah, yo no sé, güey, yo te mando una pinche escuela, no te mando a escuchar música. Y me hubiera puesto en una pinche escuela de arte. Y luego, güey. No, pasó el tiempo. Y el bicho no acabó la secundaria.